Krzysiek Buczkowski, a ostatni Stanisław Burza. Rewelacyjny Emil Sajfuddinow. Możemy być świadkami ciekawej konfrontacji Janusza Kołodzieja z Andreasem Jonsonem, choć sam Kołodziej mówi, że on już ma dosyć jazdy w tym sezonie, kontuzję obojczyka. No, o to będzie walczył w tym meczu. Przede wszystkim o zdrowie, o swoje zdrowie, ale czy o punkty również i o zwycięstwo z Andreasem Jonsonem? No przekonamy się już za chwilę. Taśma w górze, wystartowali dobrze, Siopek dobrze, Andreas Jonson, Drgoszczanie pierwsi wchodzą, pierwszy łuk, choć nie, przy krawężniku jedzie Marcin Jędrzejewski, dobrze jednak jedzie, bo już myślałem, że Janusz Kołodziej go wyprzedzi, nie wyprzedził w pierwszym łuku, wyprzedza w wejściu, w drugi jadąc przy krawężniku, ale AJ jest pierwszy, imknie po zwycięstwo w tym biegu. Na trzecie miejsce spadł Marcin Jędrzejewski, ostatni jedzie Jacek Golob, czyli to jego zwycięstwo, to chyba był taki jednorazowy przebłysk. Dogonił Janusza Kołodzieja Marcin Jędrzejewski, ale nie zdołał jeszcze wyprzedzić. Siopek teraz rozpędza się, jadąc szeroko. Czy będzie na tyle szybki, aby wyprzedzić Kołodzieja? Jeszcze nie, ale jest bardzo blisko też Marcina Jędrzejewskiego. Jacek Golob, a daleko z przodu półprostej przewagi Andreas Jonson na prowadzeniu. Drugi Janusz Kołodziej. Odskoczył teraz troszeczkę od Marcina Jędrzejewskiego, do którego zbliża się jadąc przy krawężniku Jacek Golob. No nie jadą parą Tarnowianie, nie próbuje blokować Marcina Jędrzejewskiego Janusz Kołodziej, dlatego może próbować dogonić Kołodzieja. Nie musi się martwić o to, co się dzieje za jego plecami. Siopek, jeszcze jeden jego atak środkiem toru, ostatni łuk. Andreas Jonson pewny zwycięstwa, jednak się nie udało tym razem. Janusz Kołodziej jest drugi, Marcin Jędrzejewski trzeci, ostatni Jacek Golob. Zwycięstwo naszej ekipy 4-2.